Chi cosa è la lacrima? È un cucciteddu d'acqua chi nesci di la vavaredda e fa un viulicchiu nta la facci. L'occhiu si nfusca e chianciulìa. E comu na magia lu vrazzu si movi e la manu stuia. Lu nasu s'appiotìa e scurri appressu. La lingua nesci fora di la porta e la facci vagnata la cunorta. La lacrima è muta e parla e dici tanti cosi: spartenza, a morti o nvivenzia, malanova, spaventu e scantu, e tu ti sfoghi lu cori sbuttannu ntra un mari di chiantu. La lacrima è puru cuntintizza quannu ritrovi la cosa c'hai persa. E pi cu havi cori e sintimentu, la lacrima è midicamentu.